بسم الله والحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله. رب أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. اللهم رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا خالصا يا كريم. Masala pvoko riyapviri mbapvi, sha maa al-asaf usiku rayapvira kayadjatowa sauti, riono riyapvire ha ufupvi mbapvi leo. Aswili yahayo riyafanyiliya maudhu makhsus, oharumwa etumu, na mbapvi ze masaili za ndani mwe tumu, uliho ndeze adhari kadhalika za ho wenyu funga, pvo watsudjo funga au watsushindo funga. Rikahandza handani rionese taarifi yahayo. Izo rizisomo pia, hama ndeheli namwambiani. Sha he faida rikahandza eka rangu hale rizipviri mbapvi sha ndo wakati. Etumu, iheli wanazioni waisomesa, wamba unu mdjiziyo yafunga tumu hono ziyo, eshikomori. Unu mdjiziyo, harumwa ze ndrongoo pia. Ha niya makhsus. Ha niya makhsus, ya uka pvanu yanamba nidjiziye Mungu. Hono, harumwa nyakati makhsus, ikao iho ndo uheya ya alfajiri sadiq. Naam, hata mpaka le djuwa litswe. Ndo uheya alfajiri sadiq, wala kwa yo uheya mradji wa dju djau, ya uradjisa djau, hata uwe uwaho usiku wa pvili, ukwe mndru ye unade ya subuhi wakati uwo. Wandru wandise tumu wa saa iyo, hata le djuwa litso, apvo wakati wahayo hisa, min shakhsin makhsus, ha mndru pvoko ye makhsus, tsi nde ni mndru tsi nde ulindwa afunge tumu. Naam, ye imsaki yavumbulwa, izo ndrongoo makhsusu zavumbulwa, pvoko ka mndru azirumia, apvo mndru menya etumu. Ha niya, ikao ngudjo lala nayo pvo masihu. Naam, ngudjo lala nayo pvo masihu, na eni mndru yatsu lala ne niya, yeka kubaliwa etumu. Mndru yatsu lala ne niya uka ngudjo funga etumu, yeka kubaliwa etumu. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Mwenyezi Mungu hariamrisha uka kwadja amrisha wanadamu wanu, eka tsi ndo ukaya wadjirahatse, warahatse ni ibada wadjo ka huifanya, waifanyiliye Mungu mdzima, وهو رب العالمين, watsitrie mndru wasa pvo hari. Watsabe ngwandzo wavumiziwa, ba waone handro, ba waishilwa ndro. Sha na waifanyiliye Mungu mdzima, ikao nde yawaamrishayo, bahi. Aywa. E taarifi iyo, ngaridjo rifanye tafsil, ha ufupvi. Insha Allah, ikaidja wandru makhsus, ha? Ayi harumwa ndrongoo makhsus, zila mdjiziyo, ndrongoo djiziyo na ndrongoo makhsus, izo nde ze ndrongoo zimenyao etumu. Ikao wandru ngwazidjuwao, rizifanyila darasa makhsus. Ze ndrongoo zimenyao etumu, uliho hula, hunwa, ulala ne mndru mshe wa mndru, ne mndru mme wa mndru. Naam, no tamba indru ho mbani ukure, ni mahali yadjo pvira, hau utemba madji mbani ukure, ni mahali yadjo pvira, hau pvendza, hahwesheleya. Ompango wontsi na wo handisa fatra hata fatra hama nderi razonesa pvaha zama makhsus, ha, hama ndo handisa wa alfajiri hata mpaka ndesa nde djuwa lahatswa. Wonge apvo mwanadamu mwisilamu nge pvo harimwa zinyakati izo zo mbili harimwa etumu yahe. Wanazioni wamba uka min shakhsin makhsus. Shakhsi makhsusi woyi, ikao nde ulindwa yafunge etumu, ya mhadani muslim. Mwandzo ake mwisilamu. Eka nge kafiri, yeka ilo afanya ibada. Eza hindru ngudjo bunkulwa, we atsuifanya. Sha ngudjo ka mwisilamu, nge yaifanye, eza hindru nguyilwa. Nguyilwa, rangu adja harumwa ulemengu wa wandru nguenshi, e mwinyi hamba e mndru ulo harumwa ulemengu unu ya sujudi, kadja sijidi, yapvo ngudjo bunkulwa. Zo ndizo riziaminiyo. Naam, nge ngandzo mndru yake mwisilamu, apvo andja harumwa eshama, baada yapvo, ya balighi, yaani, ya parse kiwango, eshikomori, ya honde kiwango, ya mndru wandzishiwa. Nade ya honda maha 15, hau ya hona hidhi, ika mwanamshe, hau ya Horamani, mathalan, Tabirini, wandru wawazao kaha ya mavuzi manene, mahala wandru wahudjuwao mavuzi manene, kahadja djila goho, kahadja iya, wandru wavumbwao alama zindji za he bulugha. Hauka wandru maha 15, kakadjaona ndzima apvo harumwa mwanamme. Na hana mwanamshe, kakadja balighi ntsini mwapvo. البالغ عاقل yakena ankili. Si hamba nadi uka العقل مناط التكليف كما قال العلماء. Ha? Ye mndru ulo na ankili, apvo asa halembeziziwa ze ibada afanya. Kakatsina ankili, apvo katsolilwa afanya ibada. Haina mndru tsina ankili, yatsodjuwa mbano wedjiri, yatso différence kona ntiti na mwezi, na utso mwezi, na hidza, na itso, yatsodjuwa nyakati za swali ya ndrini kadha, apvo katsolindwa swali to bwana. Yo nde mana pvoko, ye mndru wandzishiwa, ye handisa pvo ya balighi, ye handisa wandzishiwa yapvo, ye tsi balighi, tsona ankili, apvo ye udjusiziwa ye kalamu, yo kayandziha. غير المعذور, odola mndru makhsus toujours, غير المعذور, ikao katsina udhri. Mathalan, katsi msafara, katsi mwade, apvo lazima afunge. Ha? Ye mndru ulo muislamu, ya balighi ankili, yalo na ankili yadjuwawo, yashindo hadjizi yaka ngwandzo afanya ndrongo wau, au hende ka ngwandzo, ono, ye ushinda djirese, izo handza wafanye, izo handza rentsi, apvo ngena ankili, yadjuwa ushe hune she titi ne sha valeur ne sho sa valeur. Baada apvo yatso maadhur, yatso msafara, yatso mwade, yatso. Wo nde shakhsi makhsus, uvumbulwa harumwa ye taarif. Wo lazima afunge tu. Muislamu, relewa ka pvo kafiri, katsolindwa, efunge. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Ha? Haina ndrongo yazifanyao, zotsoka هباء منثورا, zoka zoneha. Zo hamba ulinda kapvo. Yaani lazima ndo wambo ka hali hasara. Hafanya hazi zindji hunu, hasaida wandru ha, sha pvala akhira kana uziwana. Hali hasara. Ha? Wandru wala hasara, wandru wafanya ndrongo zindji, wenda walinda kapvo. Watsuona mba alama ya hizo pvoko ndo wafanya. Albaligh, weye nde mndru ikao, haparse kiwango, hama nde linamwelezani, ye hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ndo shahidi wahahe. رفع القلم عن ثلاثة. Wadjusiziwe stilo kwatsu andzishiwa wandru wararu. عن النائم حتى يستيقظ. Ye mndru usiuho yakandzishiwa hindru mpaka alamha. وعن المجنون حتى يفيق. Mndru ulo mdjifumu yo yakandzishiwa mpaka alamha. Mpaka alamha, harundumha. وعن الصغير حتى يبلغ, mnaidjana mtiti yakandzishiwa mpaka yahonde ye kiwango. Zindru raka uzivumbua basi. هذا حديث صحيح. Ye uamrishiwa basi. Uye katsuandzishiwa sha ye uamrishiwa. Ze thawabu zo udjiliya ye mndru amrisho. Hama nde heli wazamba baadhwi ulama, au akthar ulama. Ze thawabu za hizo yarenda ola mumayiz, sha kadja balighi, sha ngu amrishiwa ili yazo yeye, ze thawabu zo uhundra ola mndru amrisho. Umzezo, ha? Ili yela, ye balighi yadje yadjuwe izo afanyao. Yo nde heli maswahaba wado fanya wana hao. Wakawazweza, hata baadhwi ya hao wakawalazimisha wafunge tumu nusu ya usiku, masaa mayili, mararu, ha? Hata wadje wazweye nge wado funga usiku wa kamili. No bora wadjuwe etumu sha ndrini. Kawasawa huwa, apvo se ngwa huwa wana ndrongo wazizweya. Wala ngwa waamrishao, ha? Wepva nguo, wepva hijabu, wepvishiya, wataukai. Nasheleyao, ili wedjuha ngwazweyao ndrongo pvoko kawambiwa zo kwana u, ha? Wala ngwambiwao na kabula ka pvanu ngamdjoka ulolwa, wana kabalighi ngodjo lolwa, si nde ridjo tsaha mndru mme kuna udjuwa humtsaha wewe, ha? Mndru kado djitsasha mndru mme. Ili wado zweya uka ze tsi ndrongo za hawo, sha ngwadjo kandza wafanyiliwa zo wa hakadha. Neze, ne twaa, mathalan mndru twe mndru tsaha hina mbaba he, mndru twe mndru mmahe, kaza lolwa, mndru, wano mswali wakati ya lazimu, yado ambiwa, yado ambiwa, yado ezo wandru ya lazimu ya wandze, no wandru yatsu lazimu ya wandze, ya lazimu ya wayenge. Kadhalika, etumu, yo kenikiwa mndru utsina ankili. Ye mndru utsina ankili ndamwe. Nde mndru woko ye kashindo ziya izo yambao, pvo zilo problème. Ye kashindo ziya izo afanyao, pvo zilo problème. Yetso hamba, yetso fanya. Ye katsina ankili. Hama nde mdru ulo na mali yatsoshindo djiziya ho iruma nayi. Yalo na unono yatsoshindo djiziya pvo uruma na lona. Hata heze qualité zahe ze dhwamana pvo kodo yazitria. Mdru ulo mdjifu moyo. Apvo kana udjiziya, kana ushinda djiziye ho hula. Akili, fasira akili, nde ikazwa udjo mumharuma pvanu, nde ila mbo hagali, ili ziye umharuma, utsidjuwe uha. Pvo nge akili harumwa mwanadamu nge ziyao, yatsitsofanya haina ndrongo yadjo kahandza afanye, sha yatwaliye yaonde omradi yamdjo hundra dahu, nge yafanye. Eyi madhara, yatawo. Izo kudjo zidjuwa heze naswi, ha? He Qur'ani ne hadith ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Ha? Omradi, ngwadjo dja he hadithi, ike dalili, na nde ila hadithi risoma apvaha, والمجنون، وعن المجنون حتى يفيق. فإذا جن شخص, kamdzima djuhamo, ha? Udjifumo ula ubaya pia, ze qualité za uhwelewa, ze hawasi, mutabaka, فلا صيام عليه. Wakati ulindwa afunge tu. E mdru ya djuhamo, wo siku kamili, rangu nde saa ya alfajiri yaheya, katsozidjuwa. Hata le djuwa lidje litswe, katsozidjuwa. فلا يلزمه الصيام. Wakati ulazimishiwa afunge, ولا يجب عليه إعادته. Wala kayitsupaswa haye dju ya ilipve. Oka wakati iyo ila tumu yakapvira, kayidja mundra balighi. Heri, kadjakana akili. Kadjakana na akili. Kadjakana akili. Ya pvili, wakati yamba harumwa ye taarifi, غير المعذور, apvo ngeronesa uka ngapvo wandru uko wahudhuriwa oharumwa ye tumu. Apvo ngapvo wandru wahudhuriwa oharumwa ye tumu. Uko kwadjufunga, ka ngwandzao. Hau waswa wahamvu uka mtsifunge. Ngapvo wandru mamahudhurin. Aha. Reka ngwatowa badala. Ike badala he tumu, watsodjo shindo funga usiku harumwa ze ntsihu, reka ngwanikwao من أيام أخر، فعدة من أيام أخر. Ngwanikwao pvandza djindwa djina, wadje wafunge. Hapvo wala msafara, hau waka wawade, kaze udhuri zo zilao, wadje wafunge. Mwengoni mwa wandru ikao wahudhuriwa, wanikwa udhuri watsifunge tumu, ha, ikao kwatsu lazimishiwa watowe badala, wo mdjifumo ne umwingariyo. Nde umwingariyo mdjifumo, yaani nde urengo place dje ya mdjifumo. Nde urengo place dje ya mdjifumo. Mdjifumo katsina akili. Ye urengo place dje ya mdjifumo, mndru mduhazi. Mndru mduhazi katsi mdjifumo, no bure, ko kana kausifu na akili. Katsi mdjifumo, zo kweli. Kadja paro djuhamo, sha undru dwazaliyo, kotsi na akili, kodje hantsi akili. Apvo ngo hantsi we place ya mndru tsina akili hama mdjifumo. Hama mdjifumo. Haindi, ha djundru katsu diriki, wakati yaliyo, katsudjuwa ka pvanu ngasi harumwa Ramadhani, katsudjuwa ka ndo afunguwa, katsudjuwa ka swala ndjiya, uka djandjiya, katsudjuwa, katsina ziyuwa. Apvo, ليس عليه صيام, wakatsu lindwa yafunge tumu, وليس عليه أيضا قضاء, wala katsu lindwa yalipve, لأنه في حكم المجنون. Hauka wo nge hukuma ya mndru mdjifumo. Yaani, mndru mduhazi, ulo pvwe tanda dju, kartsutsaha reka ngwendo, reka nge pvwe tanda dju reka ngwendo. Sha mndru mduhazi pvoko hatsele akili, ho undru uduhazi. Akili ila waharedjei أرذل العمر. Ngono, رد إلى أرذل العمر. Haredjei hama mna mwana mtiti. Apvo katsu lindwa afunge tumu, wala yatowe hindru, hata muddi, katsutowa muddi, wala أي شيء. Hauka katsuyilwa, hauka katsina akili. Ha? Wandru ikao wahudhuriwa. Wandru ikao wahudhuriwa. Ha? Ikao wao ndo wandru wakovumbulwa harumwa idarasa yinu. Hama mwade. Mndru ulo mwade, wahudhuriwa, hanikiwa udhuri. فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ha? Yaani mndru yaka mdjini, yaishiya pvwalo mndru ho mdjini hula yaono mwezi, yo nde maana ilo sahihi, insha Allah, nafunge. Tsi mpaka ye yatsowona. فمن شهد منكم، منكم أنتم. Eka mdzima harumwanyu haono omwezi nafunge, pvo nge apvo mndru djoka harumwa yaono mwezi uwo ye Muislamu hama ndaye, na inge mahala hudzima, apvo nafunge ye tumu. ومن كان مريضا Ye mndru ikao nge mwade, أو على سفر فعدة من أيام أخر. Na pvala nge mwade, au nge msafara, le pvandza lahe tumu, ndeze ntsihu nyindrwadjina, ze udhuri izo zidjo uroha. O wade udjo ulawa, ngudjo funga. Hadjo ulawa msafara redjei, ngudjo funga. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, handise mwade, harumwa wala wapvwa udhuri. Ha? المراد هنا الذي يرجى برؤه. المراد بالمريض هنا nde ulindwa yapvone. Wo nde mwade yakavumbulwa harumwa ye aya, ومن كان مريضا, yaka mwade, فعدة من أيام أخر, yaani أيام أخر، أيام الصحة. Ndeze ntsihu yadjo pvona. Tsihu yadjo pvona, nde ntsihu yadjo ulindwa yafunge etumu ila. فالمريض الذي يرجى برؤه, ngaridjo mhanyisa na hali ndraru. Rizishiliye ndro, ze hali ndraru zahe mwade pvoko ngarimlinda wapvone. E hali ya mwando, ngena wade pvokao, لا يشق عليه الصيام ولا يضره. Wayinge mwade, sha kana utabiha ufunge tumu. Wala yeka hafungu, kena humdhuru, kana hudhuriha, kana ufaho wade uwo, bara afunge tumu, kana uzidu wade, bara afunge tumu, kana uka, kana uhomo pvona, bara afunge tumu, kana uka kapvono, bara afunge tumu. فهذا, ye mndru djoka harumwa wade wa kilo uwo, يجب عليه الصوم مثلا. Ngiyo wajibu hahe dju yafunge tumu. Ngiyo wajibu hahe yafunge etumu. Mfano hindri, مريض السكر. Hama nde mndru ulo na wade wa sukari, harumwa o mwando wahayo. الذي لا يشق عليه الصيام ولا يضره. Ikao, eheli uliyo, sha kana utabiha hofunga, wala kena humdhuru. Idjo kiradji djuwe. She ghalibu ilazimu docteur nde yamdjuwe. Hoka o qualité. O qualité o wade wa sukari. Ehe. Yeye baishi hapara mwade. Sha nge hali pvoko ngudjo shinda afunge tumu, apvo ngiyo wajibu. Wala kena ujuzu yarentsi ye tumu iyo. Ye hali ya pvili, harumwa ola ulo na wade pvoko ngulindwa apvone, no udhuri wahe ne tumu. Ye hali ya pvili, المريض الذي يشق عليه الصيام. Mwade pvoko ngedjo humtaabisha, ngedjo kandziro hofunge tumu. Ngudjo funga, sha ngedjo humtaabisha mbapvi. ولكنه يضره. Hapvo yataabihao, sha pvo ngedjo humdhuru. لا يجوز له الإفطار. نعم، فهذا الذي يجوز له الإفطار، عفوا. Wo nde uwo pvoko ngedjo ujuzu hahe dju yafungue. وعليه, eze mpasao esa iyo, أن يقضي أياما أخر. Na tsaho siku ndrwadjina, yadjo shinda, yalipve. كما قال جل وعلا: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Mnyezi Mungu harambia hali nsa, djuka mwade au nge msafara, nalipve etumu, harumwa ntsihu nyindrwadjina, ze udhuri izo zidjo ulawa. E hala ya raru harumwa mwade rimlinda wapvone, ne tumu. المريض الذي يضره الصيام. Mwade pvoko ngedjo humdhuru ka hafunge tumu. فهذا, uwo, يجب عليه الفطر حفاظا على نفسه. Ngiyo wajibu, tsi nde ka ngwandzo. Ngiyo wajibu yafungue. Yatso hifadhi ya nafsi yahe. Eka itumu iyo yendo ifunga ngudjo angamia. Au ngudjo angamiza shombo harumwa ezombo zahe. Hawe ya ankili yahe. Wo ndo yanikwa iruhusa. Mnyezi Mungu hamnika ruhusa yafungue. Ha? Ze aya ngazihifadhiyo ye nafsi ya mwanadamu. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Zirambia ukana muhifadhi ze nafsi zahanyu, mtsizangamizi. ولا تقتلوا أنفسكم. Mtsirohe hitswa ze nafsi zahanyu. إن الله كان بكم رحيما. Ba Mnyezi Mungu hamsikiniani yeye. Hamsikiniani pvo nge nyinyi mtsidjidhulumu. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول، كان يقول في الحديث الصحيح: لا ضرر ولا ضرار. Mndru atsidipve, wala mndru atsandise. Kadja pvandru ruhusa mndru adjiuwe. Wala mndru atsidjidhulumu. Wala ka sababu adhulumulwa. Wala adhulumu mndru. Milango iyo pia ibalwa. Ehe, ibalwa. Ni hadithi inu. حديث رواه ابن ماجه والدارقطني والإمام مالك، وله طرق كما يقول الإمام النووي، وله طرق يقوي بعضها بعضا. Ngena ndzia zindji hadithi inu, pvoko haina ndzia apvo nge umbisao emwananyayo. Mwongoni mwa wandru wahudhuriwa, wanikwa udhuri watsifunge tumu, العاجز عن الصيام عجزا مستمرا. Nde mndru utsoshindo ufunge tumu, yazorova, yatsoshindo ifunga, ha mzorovo ulo continue, ulo daima. كالشيخ الكبير الذي لا يعقل. عفوا، كالشيخ الكبير الذي يعقل. Hama mndru mduhazi, mndru mduhazi, sha ngena akili. Ono, kana ushinda afunge, sha ngena akili welewa, nge uno mduhazi mwindji, halafu kona humruhusu yafunge. ولكنه يعجز عن الصيام. Kana ushinda yafunge tumu. Ha? Apvo, ye akili yahe ngiyo yapvo, sha ze nvuu zilawa. Kana ushinda afunge tumu he akili, he zondrongo zilo zindro duhazi. Apvo ngudjo funguwa. Apvo ngudjo funguwa. Nge maadhur, ngudjo funguwa. Basi woyi nde udjoka utolwa, nde udjoka utolewa ze midi, hindri, ndapvo ye akili iliyo. Ndapvo yalo na akili. العقل مناط التكليف. Hama nde mwade ikao لا يرجى برؤه. Hama nde mwade ikao wandru kwatsu mlinda yapvone. Mwade pvoko wandru kwatsu mlinda yapvone. Ha? Hama nde mndru udjoka na uwade wa dahari. Ha? Kongolo dalao dahari. Ha? Hama nde ze mbwade za mbani. Katsina ntswe, katsina mbumbu, katsina nye, katsina madjavadjava. Ngono, zimenyeha. Mathalan, ha? Ndo maduwo, ikao ngiyo daima ngulo dalao. Daima ne mba madji, yatsinwe mendji, sha natsodonwa daima, mathalan. Hata ndi, kapvatsi, pvoko ya, sa zimenyeha. لا يرجى شفاؤه. Katsu ulindwa yapvone. No kana ushinda afunge tumu. يفطر, ngudjo funguwa, ويكفر, baada yapvo yado towa kafara, عن كل أن يطعم كل يوم مسكينا. Haina usiku yalise maskini. Haina usiku wafunge tumu yalise maskini. Apvo djaizo, rele ukaya, wazuha djizo, harumwa ye maswahaba, no wafanya namna iyo, apvo pvatsu ngaridjo djuwa rifanye ye namna iyo. Ya raru, ya raru ngaridjo vumbuwe wararu. Harumwa ya raru ngaridjo vumbuwe wararu, harumwa wandru wanikwa udhuri ne tumu, nde musafir, nde mndru ulo msafara. Ulo msafara, ye udjuwa afunguwe tumu. Naam, na mndru atsidharau ba msafara mtumbo wa luha, si uyambo hatru. Na msafara, ndiho mndru yendao, si uzamba, zo mbili zeho hatru. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba uka, السفر قطعة من العذاب. Msafara, ipvandre sha adhabu. Aisha radhiyallahu anha hamba, enge tsi ndapvo nireleya opvo Mtrume swallallahu alayhi wasallam yasa yamba ipvandre sha adhabu, لقلت السفر هو العذاب كله. Tsidjo amba msafara, yo nde adhabu kamili. Na pvanu mndru wendo msafara, yeni yese mwamba uka nge msafara, yetsoka msafara piya. Ze ndrongoo zahe petso zo nazishandji, mpaka ndo hawo. Hauka yeni yese nge mwambiyao, iyo qualité pvoko, yo undjiya ho zongoni, Mnyezi Mungu kaduziya ndrongoo bure, subhanallah. Kahasa hambiya uka eka nga msafara ka hali fulani, tumu, ngodjo hirantsi, swala, ngodjo hipvunguza. Apvo ngapvo hali zindru djina pvoko, zo hubadili, huenshi, namna pvoko tsi nde ila wazo yo, huenshi hanyu, ka nga msafara, kana mapesa hata. Toujours, we nafsi we yonge hambiyao, ngapvo dozi. Dozi indji ya harumwa ze ndrongoo zawo, yende pvamwedja ne damu, ido hambiyao uka nga msafara, hudwaza shila, kudjawahiwa ula shila, kudjonda ligari, pvwaparihana problème harumwa ye mviyo, pvwaparihana, yo lazima unde mna shida, hau, ritsambe lazima sha ghaliban, lazima unde shida. Qur'ani rambia namna iyo, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Djuka nge mwade, hau nge msafara, ze ntsihu zahe zo funga, ntsihu zindrwadjina, ntsihu zindrwadjina. فعدة من أيام أخر. Nge lazima wandru washile mbano ngo harumwa e masala yanu. Wandru na washile ndro, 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 wantabihi. Musafir, ikao nge djuzo yafunguwe. Weyi, tsi nde musafir yatunga msafara ili yende yafunguwe. Tsi ndaye. Tsi nde yarumia hila na makri ili yaundre fursa yadjo funguwa. Na mpashiye leo ndo fungwa hatsi ndaye. Waye yaroha ha haja yahe, baishe haroha ne tumu, naam, hapashiya. Mathalan, adjuha ne tumu hata mtsana hapashiya. Ha ndrongoo za mdzubiya. Ye udjuwa umenya tumu ndziani hula. Hadjuha no msafara, ye udjuwa umenya omsafara ngu dahoni, nguroho dahoni, ye udjuwa umenya dahoni haroha. Hauka nge siru no msafara, hukasa, nge mdru wa msafara. Ngono, ngapvo mulahadha waka lazima wandru wangaliye, omsafara pvoko wandru kwatsu miliki baishe nde nusu. Ghaliban, udjo ushinda mndru na budu msafara wa mviyo. Mathalan, yatsoswiri ne visa mfano, yatsirengeze hukuma za msafara ba ngodo ya attente. Apvo yahamba shaka na shaka yoke djuwa ha ibada. Ibada yoke lazimu ibale shaka. Ndo bale raibi, hondji harumwa ibada. Nge lazimu yaqin, ituliliye, enafusi, eni yendji, eni ibada harumwa zitrendwa. Pvake mndru ufanyo msafara, yaloswiri msafara wahe, ila ibakisha pvo ezo ngwandzao, sha eze ndrongoo zahe zisa zifunguka ko ninge msafara, apvo ngudjo djuwa yalemba indro dahoni, nge yarohe. Zo haramu ye mndru ufanyo mankri, no yafunguwe etumu yahe. Yo haramu. Wanazioni wamba uka hata dukomo, hata yo haramu hopashiya, msafara yatsingo hutunga no yende yafunguwe, fatsuze hofunguwa. Ehe. Sha ini mndru yapashiya ha ndrongoo za mdzubiya. Haja, harumwa ze haja za kibinadamu. Ha? Dharura, harumwa ze dharuriyati lhayati. Naam. Baishe ijtimaiya. Hau daawiya, mathalan. Ha? Ye ufunga usiku, ndo djina kahasari djo hao. Eka hafunguwa omwezi kamili, no mwezi uka na ntsu 29, ngutsodjo funga ze ntsu 29 zila, madama ula ndo mwezi yapara. Tsi mpaka atimize ntsu 30, osiku adjo kaulipva. Ngudjo lipva ze ntsu 29 zila. Eka hapara mwezi wafa 30, ngutsodjo lipva ze ntsihu 30 izo, esa adjo kaulipva wa hakadha. Ama aswili, ya aswili ridjuwao, ndo ukaya yo ujuzu, ye mndru ulo safari, yarende yafunguwe. Reka baadhwi za ntsihu, reka ndo mwezi kamili, muhimu nge msafara. Baishe ndo mwaha kamili, yo ujuzu ka ngwandzo yafunguwe hata esa adjo redjei. Mana isa amba uka فعدة من أيام أخر, le pvandza yaliwa yadje yalipve. Ntsihu zindru djina kazidja kaziwa. Kazidja kazwa idadi, idja nakira, يعم الجميع، تعم الجميع. Ngendo ze ntsihu zontsi piya. Yani dawo yapvone ya. Walidhalik, ye mndru yadjo ka huile tumu ya Ramadhani ya mwaha djana. Hata adirike Ramadhani ya unu mwaha. Yundri hoka kadjakana wasaa, kadjakana wakati wofunga etumu ila, uka wa udhuri wo mwimiliya toujours. Hadja angariye etumu ya unu mwaha. Apvo ngu ilwa ne ya mwaha djana. Eka hakana udhuri ho rantsi. Mathalan, owade kodja wona, omsafara kodjafa, toujours nge msafara. Naam. Hawu udhuri mndru djina wa uwade wa qualité, hama nde mndru ulo na himli. Yatsoshinda. Mndru ulo na himli yautso funga tumu, shele. Ondra tsizo yenayi. Ondra ndo abuka ngena shade kaka no shinda afunge. Neka ye funga ngedjo humdhuru. Hama be servu bwamba bi, baadhwi za qualité za mabade, pvoko zo kazidhuru mndru. Yapvo nge, eka wa i himli yo humdhuru. Haishe himli, hozaya, handja harumwa le djamso. Ngwamswe mwana. Le djamso, ngalidjo humdhuru tsena kadhalika horeda, hofunge tumu. Kadja msisize mwana dziwa, mfano. No ngwandzo amse mwana. Yo aula rano msema, e madziwa yatso udjula yala ya mbwa hau ya mavurunku hau ya, ha? Sha ndo tsoka yakaza wa picha, na mrenge ba ilo la mbe. Na pvala pvandru ngwaonao zo wandru wafanyao, neka wandru wazingamanyiha wandru wakadjo wafanya idja mwabioni. Ba mwonao apvaha, ngotsona, harumwa iwe ndo bwamba pvahanu, harumwa erezo, ngotsona mbwa nge hama ombe. Mbe nge hama yani, nge tselwa ni mbwa. Yani, qualité namna iyo, ko ngazilelwa pvanu pvadzima. Ha? Kutsudjuwa le dziwa la hindri, ni pvo nge ndonda ndo bo mwanadamu Muislamu. Tahari, wakati rilo no unu ba, apvaha ze ndrongoo zishandji. Duna ira swambiyo, ze ibada piya zangamiziwa. Ne haramu ngiyo yindji. Na yo udhuru haku haku ka ngiyo zungoni. Ya haramu ya mwanadamu ka ngiyo zungoni, yo udhuru haku haku ba hata usananga, haka kashindu fanya ibada. Mwanadamu Muislamu. Bal, kahaifanya, yo udjo kaka kubaliwa yo. مطعمه حرام، مشربه حرام، وغذي بالحرام، أنى يستجاب لذلك. أو كما جاء في الحديث. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba uka, ola ngwambo, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ngwalo mandza yombe dua. Na pvala hatsola haramu ano haramu, aleleshe haramu. Namna djadju ka udjibulwa. Wonge apvo yo alama yokaya, إنما يتقبل الله من المتقين. Harumwa surati Al-Maida, ya udjo ka ukubaliwa ibada na ike nguro Mwenyezi Mungu. Ka hari Mwenyezi Mungu ngudjo kubaliwa ibada. Kadja mndra kana ukubaliwa. Kadja mndra kana ukubaliwa. Ye mndru uyilwa tumu, ye udjuwa hatsauwa wakati wa hwilipva, eka kena udja yadiriki tumu nyindro djina. Kahono ka wakati unu, wakati ngo mshashi, ngamdjo ilipva pvaha. Wakati udjao ngo mshashi, ngamdjo ilipva pvaha. Wakati udjao ngodjo ka barida, ngamdjo ilipva wakati uwo. Yo udjuzu. Iyo ni mndru ngudjuo, ha? Yo udjuzu, haukaya mndru udjuwa hafanya namna ya wangu harumwa ibada. Wangu ya ibada tsi mpaka itsoka ndziro, asha. Ngodjo djofanya hali ya wangu harumwa ibada, tsi mpaka itsoka ndziro. Tsi mpaka itsoka ndziro. Eba iwa kayiri nda pvumwe. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eba iwa kayiri nda pvumwe. Ha? Nde yafunguwa. Nde yafunguwa, ye mndru ulo msafara yafunguwa. Hau nde yasihe tumu na inge msafara. Wanazioni wakhtalifiana harumwa masala ya. Ye mndru yafunge tumu yalo msafara, ye ngudjo djuwa yafunguwe ka ngwandzo, ye yafunge ka ngwandzo. Naam, halafu wanazioni wamba ukaya, eni mndru ulo na nvuu, eni ulo na nvuu yalo na nafasi, yatsona za mzingamanya, yatsona zilindwao kaidjokiri. Nunda problème harumwa msafara, kahafungu safa. Yo ndo aula, kahafungu yo aula. Eka hahundru nge mlemevu, eka hafunguwa, nde ilo aula. Apvo yo tafsil mufid. Yo tafsil mufid, yo détail ilo ndjema, ifayo wandru wontsi pia. Eni mndru udjo ka nga msafara wahe, haono ngena nvuu, ngena nafasi. Mathalan, katsina ijraati za hwenda shindoni, au yende kadha, ngena nafasi. Haono kana nifunge, ba ngena nvuu oshinda afunge, yo kayiri kahafungu. E mndru udjo djunda ngena shughuli zo hahula, sehula, fenja, unge mlemevu, adjo hakadja waya, la tsahundru au kadha, hafunguwa, yo kayiri hahe dju. Silamu mndradji, Usilamu umndradji. Wonge apvo eni mndru ngene, yo nde ile maswahaba waduka, wakati wa Mtrume swallallahu alayhi wasallam na baada ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Eni mndru yaka msafara, kahahundru nvuu, hakaufunga, eyahundra ulemevu, hakaufunguwa. Neni mndru hakauono kaya, apvo yo nde ilo aula. Eka ze ndrongoo zundri hangizo sawa uhahe dju. Nge hari na hari, katsi mlemevu no katsi na nvuu. Ha? Apvo hofunge tumu esa iyo, yo aula. Hofunge tumu esa iyo, yo aula, yalawe harumwa sherambo, ba uyilwa upvisa. Uyilwa upvisa. Yo na ladha sha wakati wolipva, yo na dandzi no nondo. Apvo apvuhe dhima, halipve tumu ya wandru. Amma itumu. Eka ida tange tabisha mndru ndugu ya msafara, ya aula ndo funguwa, hauka Mtrume swallallahu alayhi wasallam, haka yene maswahaba wahahe. Halafu hawambia ukaya itsike itumu imshindini, haelewa. Haono alama za ukabese washidia, itsike itumu imshindini, itsike imlezeni, Komori, bado ambe hadi, itsike imlezeni. No haroha, weyakawona uka ngwadjoho na udziro hofunguwa. Haroha. Pvondze, hawengariya. Halafu, harenge madji, hano, hafunguwa etumu. Hafunguwa etumu, hosoni mwa wala wandru maswahaba wahe. Halafu hamba ukaya, إن قوما لم يفطروا مع مشقة ذلك عليهم. Hayi, ufunguwa, kwa waka msafara. Sabu wala kwadjafunguwa, na pvo ngwatabihao, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba uka, أولئك هم العصاة، أولئك هم العصاة. Wao ndo waasi, wao ndo waasi, wao ndo waasi. Apvo iyo nesoka, Eka mndru ende pvanu pvoka ngudjo taabiha ye ifunga, eka hasagira fungu, apvo wawo waasi, waasi, waasi. Mtrume swallallahu alayhi wasallam nde hamba, apvo wahundru maasi, eka mndru afanya maasi, apvo wahundru madhambi, hakadha. Tayib. Ngaridjo harumwa ye aya inu, ngaridjo vumbua mbapvi tafsil, ngaridjo vumbua mbapvi tafsil, harumwa ye masala yanu. Harumwa ye mndru yahundra kuwa, ye aula ndo fungua. Ye mndru yaparisa ulemevu, ye aula ndo fungua. Eka wahondro ze ndrongoo izo zo mbili, ohaho dju sawa, eza pasa, ohahe dju, ndo upveza yafunge tumu. Ndo upveza yafunge tumu. Eka hundruka zo ndziro hofunge tumu, eza pasa, ohahe dju, ndo upveza yafungue. Ya Allah, Usilamu, wo handza Muislamu, raha na Usilamu uwo. الإسلام يعتني بالساجد قبل المسجد. Usilamu wona hamu ne mndru ufungwe tumu, uswali, usome Qur'an, uhedji, utowe zaka, basi Usilamu wo handza ye mndru ufanye ze ndrongoo izo, yake en l'aise, yake mwema, nge yamba yafanye. Apvo nge apvo Usilamu wo kodjandza, wo handza Muislamu. Usilamu wo handza Muislamu, يعني يعتني بالساجد قبل المسجد. Wo ufanya hamu ne udjoka ufanya ibada, kabla rawe djafanya hamu ne ibada. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba le kalima wilo wilo, أولئك هم العصاة، هم العصاة, wala wandru ikao wasakiri kwadja fungua. لأنهم صاموا مع مشقة الصيام عليه. Waka wafungwe tumu, na pvo waka utaabiha ula mfungwe tumu wahao, kwadja kubali ruhusa wanikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo ngawe aula, harumwa ye mndru mko ngu taabiho, harumwa ze ondro zinu, ye aula ndo ufungue tumu. Ze ondro za uwade, ne za msafara, wa hakadha. Enge mwanadamu ahandise tumu. Ahandise tumu, na yaka uhao, baada wadja djafu, ahundru msafara haroha, yo ujuzu uhari mwa usiku ula, hafungua etumu. Zote zipviri mbapvi kabla kalili. Haya, enge mndru hala msafara, hafungue tumu iho yaka msafara. Haredjeyo hao, hadja wakati raha wanu wedja fungua. Ngono, halafu, apvo hadja hundru wanu ngwaona tumu, na pvala ye kadja pvala tumu. Pvanu, pvahari pvanu, ye masala ya wanazioni wakhtalifiana. Wandru wa handani wamba uka nadjiziye yatsile, kwasa kura hulaka, nadjiziye yatsile, ili yapvame wo usiku ula, ba ula usiku wa sheo. Yarudi, yateu wandru wala harumwa she tso shahe tumu yahao, yatsidjo wa décourager. Yadjalipve, yadjalipve wo usiku ula, ha? Uko toujours kadjarenda, uka msafara, kadjafunga, ye toujours kudjuka hulipva, ba hapvo natsodaza, ili yadjihifadhi, yahifadhi wananya, yahifadhi sheo shahe tumu. Wandru watsidjona, ye mndru ulo na ondhuri ngulo, wadjo mdhwani yoka pvala katsina ondhuri sha pvala ngutsopva itumu sheo. Wonge apvo nadjiziye, yafunge tumu, mna funvu yabaki wola, pvatsina uka hadjiziyo ka halemba hindru, au, ayi, afwan, pvatsina ukaya haoneho ka pvala hairantsi. Natsodjiziya swafi, uko hali, iho yaka. Apvo kana kaoneho ka hairantsi hawafungua, hawafungu, naye hairantsi kadjafunga. Iho yaka haka musafiri, naye hakana ondhuri ho ifungua. He, wasa wamba ukaya, tsi mpaka yadjiziye. Ngo yatsona tumu na continuer yale, sha na hifadhi wandru watsimwone. Yadjalipve usiku ula kawaida. Hindri, amba katsina faida ko djiziya keka lino kadjafunga. Yapvo nge faida yo ndrawa pvwendri. Halafu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hamba, من أكل أول النهار, eni mndru yafunga, yalema o mtsana o mwando, فليأكل آخره, nale no mwiso. Epvanu pvoko kapvatsi tumu idjo kaudjandisa mtsana. Hasa hafungua o mtsana o mwando, kwaka msafara, au haka mwade. Hadja pvono, au hadja, na kabula o msafara, nale no mtsana, hauka nale djiyo. Hauka hindri, katsina tumu. Maadama o mlipvo ngo wadjibu udjo kaulipva, apvo yatsife hahisa, nafahisa, afwan, kikomori, nafahisa. Ngapvo ndrongoo ya lazimu wandru wazinabihi. Na duka ya hindri. Ikaye mndru woyi, haka ho mdjini haho. Hafunguwe tumu. Ezandziwao apvasa, ngelazimuo yatsatsaze wo mfunguwe tumu. Tsi zipviri mbapvi apvaha, kabla rani daune zandziho. Hindri, pvanu esheo wisho, shaho wakati wahe tumu, esheo wisho sho ibada. الحياء من الإيمان. Uona haya mongoni mwa imani. Esheo wisho hotsopva mesheo shaka ndo mwezi mtukufu. Ndo wakati utukufu. Ndo mwaha mtukufu. Uyo, epveo, ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Eni mndru udjo tukuza ze symbole za kimungu, yo mongoni mwe takwa ya baki omoni. Mwe takwa ya baki omoni. Apvo nguro Mwenyezi Mungu homo. Utukuze Idi, utukuze Djumwa, utukuze masihu ya Lailatul Qadr, utukuze Yaumu Arafa, utukuze Ramadhan, utukuze, yaani, ashrul akhir min Ramadhan, hama ndele kumeruloni lolini, ulitukuza. E Qur'an, huitukuza. Yaani, ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى. Izo kazitsoparana na haina mndru. Haina mndru yatsopuzi, kwa hiyo tsi farudhi, kwa hiyo, sheni mndru ulo na takwa harumwa mo, ya utukuza ze ndrongoo izo. Hauka izo symbole zifasiriyo Usilamu, symbole zifasiriyo o Waislamu kadhalika. Pvo nge yapvo, kahanikwa udhuri yafunguwe, sha kadjanikwa udhuri yapvenuliwe wandru uka pvanu yo nyangu horantsi ye tumu. Wandru watsudjo mdhwaniya nayi, na pvala ngena udhuri mashru yambwa ya rentsi. Twayib, Swafiya, nde dalili wanazioni waivumbua. Swafiya, mdzadze hatru, wakati yadjiliya Mtrume swallallahu alayhi wasallam pvo msiri dju, Mtrume haroha pvondze, ahimiye naye alayhi swalatu wassalam. Umar radhiyallahu anhu hapvira mmono. Halafu Umar hapveze hatawa. Hashalaza hapveze hatawa. Ili Mtrume swallallahu alayhi wasallam yatsidjo ishiya ze ngayo za Umar, hadjo elewa uka Umar hamono. Uka ngu hadisi yene mdrumshe wahe pvondze. Ye Mtrume hamba, hamwemweu, bo Umar, إنما هي صفية, woyi nde mdrumshe wahangu Swafiya. Ili ndri, itsidjo ndjiya harumwa ye roho ya Umar radhiyallahu anhu ka, ula himi, Mtrume himi na ndena mwanamshe. Subhanallah. Hali Umar hadjuwa zidhwani? No. Tsi ndrongoo yadjo subuti azidhwani. Sha hatawa. Ili Mtrume swallallahu alayhi wasallam yatsidjo mdhwaniya, uka pvala hadhwani, au mmono. Sha Mtrume alayhi swalatu wassalam hamba uka woyi Swafiya, wo nde mdrumshe wahahe. Ili itowe ye su'i dhanni yadjo kiri mutawakka ka mwanadamu, mwanadamu ye mndru wa ndrongoo zindji. Ni mndru ngena karini shetwani haye dju, ngomswalitini hamba nayi na urenda nayi. Ha? Halafu, haka hambe namna iyo kaya utsidjo ndja hudhwani nayi, ili Umar atsidjo ndja hadhwani ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Na yo pvo nge yapvo yo dalili yonesa uka, pvanu pvo konge djo tsongeza udhwani wa nayi, awe dini dhwani wa nayi, tawa. اتقوا مواقع التهم. Na mdoreleya pvanu pvo nikwa tuhuma. Hata mdjuka udodjeleza uka pvala mimi ila kadha, sha wandru wadjina kwana huzisa ngwadjo hindzao. Wandru wadjina kawa huono ngwadjo hindzao wabalezi la wendzao ka fulani tsi mwono djau. Ha? Sha, mndru kado kiri, wende djizo ka wandru ngwadjuao kadja. اتقوا مواقع التهم, doreleya mahala ho tuhumlwa, ili wandru watsidjo udhwaniya nayi, wadhwaniya ye dini nayi, warudi waunika makamu yahe masufahau, watsona akili, watsona direction ya dini, hapvo watsona ilmu. Hapvo watsona ilmu. Mongoni mwa wandru wanikwa udhuri harumwa Ramadhan, na wo nde wane, ndoyi ulo na hidhwi au yalo na nifasi. Yo kayiswihi abadan wandru wawo wayili wafunge tumu. Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba: أليست إذا حاضت لم تصل ولم تصم؟ Eka mdjono uka eka ngena hidhwi, eka swali, eka fungu tumu. Apvo nge apvo eka ngena hidhwi mwanamshe, eka fungu tumu, eka ngena nifasi kadhalika, eka fungu tumu, sha isa zidjo ulawa, ngudjo lipva ze tumu izo. Zidjo ulawa, ngudjo lipva ze tumu izo. Hauzisiwa Aisha radhiyallahu anha: لماذا تقضي الحائض الصوم ولا تقضي الصلاة؟ Pvahauzi adjibu amba ukaya: إن ذلك كان يصيبنا فنؤمر بقضاء الصوم ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Hadjibu amba ukaya izo zido rihundra wakati Mtrume swallallahu alayhi wasallam yaka rika undja hidhwi, rika undjia Harumwa swala, rikahilwa swala, rikahilwa tumu, no hariamrisha rilipve tumu, kadjariamrisha rilipve swala. Apvo nge apvo mndru ulo na hidhwi na nifasi kazindzazo, ye ulipve tumu, sha ye kalipvi swala. Ka mwanamshe harahara ne hidhwi yahe wo mtsana. Harahara ne hidhwi yahe wo mtsana. Ye urahara dje, ye uhuma, upvaka rutuba. Hau haono ndjeu baada ya dona ndzidwa unyinkulu. Tsi mpaka endjendze, ye udjua huitsaha hau pvamba hau ngondjeu, yaone kanga pvoka kapvatsi. Inu, ye mndru woyi, ngaridjo hamba hama nde namna raona razamba harumwa ye musafiri. Ngudjo ziya. Yatsile, yo rayi, sha rireme. Ngudjo hula, ha? Ngudjo hula, sha wandru watsimwone. Hama nde heli rafanya tafsiri. Yaani woyi, hakana hidhwi, sha pvo mtsana, ilawa. Yaani mndru adhani asubuhi udja ta baina kabla he maghrib, ilawa. Lipvandza labaki lila, ngudjo djiziya, yatsile hata mba hindru. Ngono, hau ngudjo hula sha ngudjo tsatsaza, wandru watsimwone. Ehe, ketsu mlazimu yadjiziye ne tumu. Ala rajih. Ngudjo fungua, yarume zila rahamba, ukaya yafungua pvo tasi, na lepvo mtsana. Haya. Eka mathalani harahara ula mwanamshe mwenye hidhwi. Kabla raya alfajiri yadjadja, baishi ha dakika. Nge mpasao yafunge tumu, baishi kadjawahi yaela, ha? Ngudjo djo utaini yafunge tumu, halafu naye yetapaliya yaele, ili yaswali ya alfajiri. Ili yaswali ya alfajiri. Mwanamshe harahara za alama za hidhwi uka zilawa zirenuha, naam, halafu tsi hale, e alfajiri idja, mndru awadhani. Apvo ngu ile tumu ila, yaifunge, na pveza taimia, yalemba tsaho yadjo wahi, ngesa ila dja djitapaliya yaele, yaswali e alfajiri. Kena mmenya ndrongo, insha Allah. Mwanamshe pvoko hafungua usiku wahe, hafungua. Halafu, hende yatawaze, hatsona damu ya hidhwi, harumwa ye nguo yahe. Ya, nde ula mnango wa ndrongo mtrendeze. Ha? Ye rifanye. Ye yalipve usiku ula. Erelewana. Woyi, hafungue tumu. Hafungua. Hapvasa hafungua. Hende yatawaze ili yaswali magharibi, kabla hakafungua nge yaswali magharibi. Hau yatawaze yaswali la ensha, kabla sa swali magharibi nge hakafungua mathalan. Hende angalia ila mba nguo, idongo trendeza utahoni hula, hayundru ngiyo na damu ya hidhwi. Hali wo usiku ula. Ngolindwao uka pvala ngudjo kahulipva, wanazioni wamba ukaya, ketsi wadjibu yalipve wo usiku ula, hauka hafungue tumu, ha yakini. Isa hakana tumu, hakana yakini uka hafungu, isa yakafungua, hafungua ha yakini. Uka pvana kana na tumu hafungua. Ngono, na ye kaida yamba ukaya, الأصل في الحادث أن ينسب إلى أقرب أوقاته. Apvo nge, ikaya mbe, ikaida yambe namna ikaida fiqhiya. Ukaya aswili yahe, harumwa eza zuha, ye aswili wandru inasibisha no wakati wa karibu, wandru kwamba bese inu rangu hale, wandru inasibisha no wakati wa karibu, kaya ndapvaha, utawadjadji. Apvo nge wakati wa karibu wahe, nde baada yasa yafungua, yadjo hatapaliya yatawaze. Apvo tsi mpaka yatreni yayo ka, pvanu bese ini idja hale, pvanu damu inu bese idja hale, asha apvo djizingamani. Wakati wa karibu waho, ndapvo wasa wafungua, wadjo wende watawaze ili udje uswali. Idhan, apvo mwenye hidhwi, mongoni mwa wandru waondhoriwa, naam, wafungue emitsana ya Ramadhani, wafungue. Bal ipasa yafungue, tsi nde ka ngwandzo. Ha? Hoka baishi hafungu kena ukiri, bal ngudjo hundra maasi ka hafungue tumu. Nde mana pvoko nge lazimu wanu maona hidhwi, waduka na hamu ya udjua ze alama za hidhwi, ili watsidjo dabanyiha, watsidjo swali ni yo ngiyo yapvo, hau wakaka kwaswali na pvala ketsi yapvo. Ngono, ngiyo muhimu wandru wangaliye ze ndrongo izo, wandru wazihifadhwi, wandru wadjuwe ze qualité ne ze alama za ye hidhwi yahao. Ngaridjo uziya pvanu, ba wakati usa udjo wakati ya lazimu rikaze pvanu. Ngaridjo timize mna itsengo wabaki oyi harumwa usiku. Ntsu djau zinu harumwa ze masaili zinu, rimtimiziziye mwanamshe pvahe, ne hidhwi yahahe. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.